Helo, Mair ydw i, a fi di rheolwr marchnata a chyfathrebu Ffid Genedlaethol Cymru. Felly fi sy'n ei gwaith hyrwyddo'r cwmni a hefyd fi sy'n gweithio efo'r wasg. Helo, Llunos dwi, a dwi'n swyddog cyfranogi a marchnata am Theatr Genedlaethol Cymru. Yn swydd i ydy dod ar theatr i'r gymuned atoch chi. A heddiw, da ni'n mynd i siarad am yr ap Sibrwd efo chi. Mae Sibrwd yn ap gwych achos mae'n ap sy'n rhad ac am ddim ac yn hawdd iawn i'w ddefnyddio ac mae'n ffordd i bobl di-Gymraeg i ddeall beth sy'n digwydd ar llwyfan pa mae'r cynhyrchiad yn Gymraeg. Felly croeso mawr i chi ddod â'ch teulu a'ch ffrindiau di-Gymraeg i'n cynhyrchiadau ni a defnyddio Sibrwd. Yr unig beth da ni angen ydy ffôn symudol neu tablet. Neu, os oes gennych chi ddim teclyn adre, croeso chi ddefnyddio rhai gennym ni achos mae gennym ni ddigon ar eich cyfer chi. Felly, bydd angen lawrlwytho'r ap Sibrwd o'r App Store neu'r Google Play. Chwilio am Sibrwd yn fama, ac dyna ni. Ddyla'r ap ddangos ar eich sgrin chi fel hyn. Y peth nesaf ydych chi angen neud ydy mynd i gosodiadau, a bydd angen troi y ffôn i aeroplane mode. Llun awyren bach ar ochr chwith eich sgrin chi. Bydd angen cysylltu i we Sibrwd. Fydd hwn ddim yn gweithio adra i chi, ond mi fydd o yn gweithio pan fyddwch chi'n cyrraedd y theatr lle mae Sibrwd yn cael ei ddefnyddio. Felly blaen ti. A wedyn, da ni'n mynd nôl i'r ap Sibrwd, a mae angen dewis iaith. Ond da ni'n dewis Cymraeg neu Saesneg. Felly, fyddwch chi ddim yn gweld yr opsiynau i gyd rwan cyn dod i'r theatr, ond bydd popeth yna ar eich cyfer chi unwaith fyddwch chi yn y theatr. Cofiwch ddod â'ch clustffonau efo chi a roed nhw fewn yn iawn yn y ffôn, neu fydd y Sibrwd yn gweiddi dros y theatr. A cofiwch mae talfyriad neu crynodeb o beth sy'n digwydd ar y llwyfan ydy Sibrwd, felly ddim cyfieithiad air am air. Mae modd gwrando ar yr ap Sibrwd trwy'r clustffonau sydd wedi cysylltu'r ffôn, neu darllen y talfyriad sydd i weld ar sgrin y ffôn. A peidiwch â poeni dim am Sibrwd, da ni yma i'ch helpu chi, mae yna ddigon ohono ni blaen tu, i gyd yn gwisgo crysau gwyrdd fel hyn, yn barod i helpu.